tveir, einn, kera. Vinstri þrír, 30. Vinstri þrír, 30. Hægri tveir í vinstri tvo yfir hæði, passa steininn. Já. Hægri þrír, flottur. Hægri þrír og halda vinstri yfir hæð í hægri fimm. Halda vinstri yfir hæð í hægri fimm. Sleiftur ekki í hægri fimm. Og vinstri þrír yfir hæð. 100. Hægri þrír í vinstri þrjá. Hægri þrír í vinstri þrjá. Og varúð hægri tveir gróft ekki skera. Í vinstri fjóra. 70. Hægri í vinstri þrjá. Þröngt. Hægri í vinstri þrjá þröngt. Í hægri þrjá ekki skera. Og vinstri þrír upp. Í hægri þrír smá sein yfir hæðina. Í hægri þrír smá sein yfir hæðina. 50 og svo vinstri í hægri fjóra. Vinstri í hægri fjóra. Í vinstri þrjá. Í bremsa hægri tveir bremsa. Í bremsa hægri tveir bremsa. 70. Vinstri í hægri einn niður. Vinstri í hægri einn niður. Og svo fóðum við hægri beint. 50. Hægri beint ég það. 50. Og svo vinstri 5 plus. Og hægri 5. Upp. Vertu svo hægra megin í vinstri 2 eftir hæðina. Smá hægri hérna svona. Til svona vinstri stöpiðinni. Svona já. Og hægri 3. Hægri 3. Í vinstri 5. Vinstri 5 í hægri 5. Vinstri 5 í hægri 5. Og hægri 4 sést, grimmur. Hægri 4 hún sést. Treystu því. Flottur. Ok. 50. Og svo vinstri 2 plus. Vinstri 2 plus. Og svo fáum við hægri 2 sleift bollar. Hægri 2 sleift bollar í vinstri 4. Í vinstri 4. Og vinstri 4 aftur. 50. Vinstri í hægri þrjá, vinstri í hægri þrjá, gróft. Og vinstri þrír löng. Og hægri tveir, hægri tveir. Í vinstri þrjá, í hægri þrjá. Og hæð og hægri þrír. Hæð og hægri þrír. Og svo vinstri tveir yfir hæð, í hæð. Vinstri tveir yfir hæð, í hæð. Í vinstri 2 ekki skera. Í hæð í vinstri 2 ekki skera hana. Og svo hægri 3 ekki skera hana. 100. Rimla hlið og svo 100. Og svo fáum við hægri 2 sem getur verið sleip í vinstri 2. Hægri 2. Í vinstri 2. Ég halda hægri í vinstri 2. Og hægri 2 aftur. Og svo dropp smá vinstri. Droppja það, smá vinstri. 250. Hægri tveir yfir hæð í vinstri þrír löng. Hægri tveir yfir hæð hérna. Í vinstri þrír löng. Í hægri tveir. 100. Skál. Og svo hægri tveir, hægri tveir, í vinstri þrjá. 150, hægri þrír yfir hæð, 50 og svo vinstri tveir niðri. Vinstri tveir í hægri tveir kreppist í vinstri tveir mjög sleift og ógæslegt. Hægri tveir, hægri sexina. Og halda vinstri yfir hæð í hægri þrjá. Niður í vinstri þrjá. Niður í vinstri þrjá. Hundrað. Og svo. Ja. Getur ekki tekið að stað bara yfirum? Já, það er ekki að stað. Fara út í kaff. Vinstri í lína bakkar hérna beint yfir. Vinstri í lína bakkar beint yfir. Glemdu þessu. 250, grimmur. Og svo hægri 5.
hægri 5 og vinstri 5. Í hægri 3, í vinstri 3 plus. Í hægri 3, í vinstri 3 plus. 300 áfram, áfram, áfram svo. Já, áfram, áfram, áfram. Hægri 4 pollur svo. Hægri 4 pollur. Og svo 30. Vinstri í hægri 3. 70 og svo hægri 2. Gatamótin. Ah, þetta er gekka. 400 áfram, pollur í endan og svo vinstri 4 plus. Sko, búin að reynsa nátt maður. Hægri 5 hérna, 70 og svo jump. Jump að það maður. Og svo 50 og svo hæð tussast upp. 100. Vinstri 3. Vinstri 3. 70 og svo hæð beint, ok. Hæð beint, ok. 70 og svo hægri 3 plus. Í vinstri 4, gæti verið sleift í bleitu. Hægri 3 plus. Í vinstri 4. Í vinstri 4. Og vinstri 2 plus. Og vinstri 2 plus. Og hæð. Hæð í hægri 3. Í vinstri 3. 500. Þar fáum við bump hægri 5 og bump í vinstri 5. Þúsund. Þá fáum við hægri 6, 250 og svo er hægri 3 og hægri 3 við klett. Og svo hægri 3 við klett og svo hægri 4. Og hægri 4 uppi. Ok, hægri 4 skera í vinstri 3 svo. Áfram, áfram. Getið þér sleift þarna, hægri 4 skera í vinstri 3. Og hægri 5, 200. 200. Þá fáum við vinstri 4 yfir hæð og svo vinstri 3 kreppist yfir hæð. Og kreppist seint, manstu. Halda vinstri yfir hæð næst. Nei, fyrir ekki hægri 3, halda hægri yfir hæð. Og hægri 3. Hægri 3. Í vinstri 4 yfir hæð. 200. Og halda niðri er halda vinstri yfir hæð. Og hægri 3 sleift. Halda vinstri yfir hæðina og hægri 3 sleift. Þessi er flott maður. 50. Hægri 4. Í vinstri 3 kreppist í vinstri 2. Í vinstri 3, kreppist, í vinstri 2, í vinstri 2, 100, vinstri 3, svo halda hægri í vinstri, svo halda hægri í vinstri, í hægri 3 tætt, í vinstri 4. Lottur. Þetta er útinn á þessum. Já, já, við gert þér. 300S, bumpi og ógisleg, fannstu, bumpi og uppjóður. Hægri 3, hægri 3 bumpi. Vinstri 4 og svo hægri 4 yfir hæð, 150. Vinstri 3. Vinstri 4. Í rimlahlið. 150 og svo hægri 2. Hægri 2 í vinstri 2U. Hægri 2 í vinstri 2U. Sleifti þá. 100, svo vinstri 5, 250, hægri 3 í vinstri 3 bremsa hjá stein, þetta er skiltið, hægri 3 í vinstri 3 bremsa hjá stein, hægri 3. Já, það er svona rosalega sleip maður. Hægri 4 hérna, svo bumpi í vinstri 3 löng sést,
Vinstri þrír löng sést. 30 og svo hægri 5. Og hvað var sleipt? Sleipt hérna pollur í vinstri 3. Sleipt hérna, mjög sleipt, mjög sleipt hérna, mjög sleipt. Hatt þessu beigju. Hægri 2 plus, 200. 200 núna. Endar í vinstri 5 og svo 100. 200. Endar í vinstri 5. Og svo 100. Og þá fáum við vinstri 5 löng þetta. 100. Og hægri 4 go. Eða plus, hægri 4 plus. 70. Og svo vinstri 4 plus. Vinstri 4 plus. Og nei, ekki sleikt hér. Ha? Ekki sleikt hérna fram að þetta? Jú. Hægri 4 plus. Í vinstri 4. Í hægri 2 plus. Sleip hérna. Klappa beginni sleip, varstu. Sleip hérna. Sleip. Klappa beginni. Og vinstri 5 að það getur líka verið sleip. Vinstri 5, 50. Og svo hægri 4. Og svo hæg. Og hægri 4 plus. 100. 100, vinstri 5 og vinstri í hægri 4 í varúð hægri 2. Mikið að pollum ógeði, vinstri, hægri 4, áfram og svo kemur hægri 2 hérna í, og svo í vinstri 2. Vinstri 2, þetta vel gert svona. 100, þá fóðu hæð 200, flattir við það, hæð hérna 200, beint bara, beint. Hægri 3 hérna niðri, hægri 3. Og vinstri 4 yfir hæð 100. Vinstri 4 yfir hæð 100. Vinstri 3 þarna, vinstri 3. Í hægri 3. Í vinstri 3. Hægri 3. Í vinstri 3. 100. Vinstri 4 upp svo. Vinstri 4 upp. Og hægri 4. Hægri 4. Og svo hægri í vinstri 3. Hægri áfram. Hægri í vinstri 3 og hægri 4, 100, þetta bara beint hér, 100 og svo hægri 6 hérna og 500. Jep. Herðu, næst þetta er hægri 3 plus yfir hæð og ætlum ekki að skera hana, mannstu, áfram. Þannig, hægri 3 plus yfir hæð, ekki skera hana. 70 og vinstri 3, vinstri 3, 50, vinstri 3, hægri 4 fyrir geða í vinstri 2, hægri 4 í vinstri 2 plus, 20 og svo hægri 3 í hægri 2, ekki í skera hana, hægri 2 í hægri 2, ekki skera. Í vinstri 3 löng og hægri 3, vinstri 3 löng, hún er áfram, hægri 3, og aftur hægri 3 og svo niður í hægri 3 og vinstri 4 svo niður í hægri 2 svo fáum við beigjurnar sem kreppast það er vinstri 4 í vinstri 3 í vinstri 2 kreppist í lokin passa því, getur sleif hér hægri 4 í vinstri 5, flottur vinstri 5 og svo hægri 5 í vinstri 6 200 vinstri 6, 200 og svo hægri 6 hægri 6 halda hægri yfir hæð 500s línan yfir hæðir og svo vinstri 3 vinstri 3 og hægri 3 Woohoo! Helvíð, þetta er eitthvað svona ásér Jöfullinn maður, ha?